nipatie nafasi nimlete Pastor Frank atuletee matangazo ya hapa, alafu tutaleta baba askofu. Tupigie Pastor Frank makofi mazuri. Amen. Muongezee makofi mazuri. Namna hiyo. Amen. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe let us appreciate our admin ni undu wa gututwarithia wega. Muhure irohero wega biu. Thank you muno admin wito Njoroge James kwa sababu umetuongoza vizuri. Mungu akubariki. My Lord Bishop Reverend Joy and all the leaders of the church na members, mwithayo nimukenete niki muhana kuboeka kidogo tora mundu ucio ungi umurie thina niki akora niki ndamenya boni kidogo na Hiram twina kehano Ngai akiri munene. Muthenya wa Sunday ndiari kuo, ndathomire kuria Limuru, kanitha witu wa Limuru uria tongoragio ni Pastor Kim, na ni mathiete wega na ni manjirire ndoka ndimukinyerie ngeithi. Ni mwaciamukira? God bless you so much. Haletwa ni mutungatiri Frank kana man of God, na makiria mogwa Jesu ni mwathani thiini wa muturira wakwa, na ni hikanitie ndi wa mutumia omwe ne haha etagwo Naomi Frank, na koguo no Ngai ni athiete na mbere agitwikaga wega. Ningwenda kumurehera matangatho maria twinamo kwa njira ya naihenya, na nyambirire njuge ati twina youth conference on November 24 to 29. Igakorwo ya 4 days na igakorwo Laikipia region Nyahururu. So nego muthaitha aciari mwitikire na gitio kunyitirira ayuthi nigetha mone mbeca cia ugathie kuria Nanyuki, na bishop ni atuthondekeire conference njega muno, agakorwo na ayuthi acio kuma muthenya wa mbere ngina muthenya wa mwisho, na nitumetheire ageni ainge na ageni ega. Koguo ni njui ni magacoka na guku mari andu macenjetie na andu mathomete maundu mega. Koguo from the 24 November ngumuthaitha na gitio mwitikire mukariri ciana cianyu nigetha igathie kuria Nanyuki, kuria Nyahururu nigetha matuike akorwo na conference ya mutu nigetha patron ya from bishop office, also from church. Amorole tu muri wewe na membership number na kanitha na ikundi cia kanitha, so that at least you be a good member na Ngai agakurathimira wira-ini ucio. Sermon twina the mystery of dust na twina ibuku ria freedom in forgiveness. Koguo ungitikira o ibuku riu uthome, ibuku riu ni ruguteithia muno tondu na ithuĩ ni matuteithĩtie. Koguo mabuku marĩ haria na ti mbeca nyingĩ, ni ciringi 500 tu. Ugie na mabuku maku na uhote guthoma, na nigetha kiugo kiria ona wa bishop atuhunjagĩria gĩgasync thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Then we have the medical camp. Tuna medical camp from our reverend na Simpa the Hands manyitanira hamwe na kanitha witu, na medical camp igakorwo from 11th of November 5:37 5:34. Iyo niyo namba ya Tutegera kurugama o haria mundu ikarite. For 2 days medical camp kuria Ruiru Stadium. So iga 0728 537 534 0728 537 534. Iyo niyo namba ya wa reverend. Ugenda kumukinyira inene support any idea that you will have, na Mungu atakubariki. Koguo macio nomo maundu maria nyuma namo muthenya wa muthi. Tucoke turirikana our weekly services. On Wednesday we have intimacy, on Thursday atumia niguo fellowship yanyu, on Friday athuri othe niguo tucemanagia, nayo Saturday youth othe niguo macemanagia. God bless you so much. Muge na kiumia kiega na muge na service njega tugithie na mbere kwihariria kuigua kiugo kia Ngai. God bless you, asante. Muongeze makofi, mpie Pastor Frank makofi mazuri. Muongeze makofi mazuri. Kamuria turehete baba askofu
Nĩnjũĩ Tabitha mũthenya wa ũmũthĩ ikiumia kĩa mũico o mweri nĩ mũkoragwo mũkĩoha gĩtambaya, koguo nĩ ngũmũria Tabitha othe mũke haha hamwe na atumia arĩa angĩ mohote itambaya rwĩmbo rũmwe tu, alafu turehe baba askofu. Kwa hivyo Tabitha, mngekuwa hapa mbio mtutetee wimbo moja, na ũmũthĩ mũngeina ta kwaya rĩ, karũmbo kega ta kwaya ũguo rĩ, tũigue na kaũndũ kega. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu kahorete wa katifa karuta kaugo. Si wamama wote, wamama wa JCM, si msimame mkuja hapa. Haya. Tolia mutumio koriganĩirwo wa JCM. Ndorio cio ngĩmwĩre koriganĩirwo wa JCM. Amen. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩathĩkĩra Reverend Joy, tondũ gũtuĩka wathĩka gũkĩrĩte kũruta igongona. Koguo mwarĩkanĩra mũthenya wa mũico nĩ kuoha itambaya, mũkoha inyuothe na itambaya ciĩ harĩa. Ũndũ ũtarĩ na gĩtambaya nĩ akuoya harĩa, na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Ũkai inyuothe. Amen. Mama kanisa. My bishop, the leadership of the church, na kanitha mwathani agocwo. Geithikai mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndona atumia maikarĩte thĩ. Onogo ndũrĩ na gĩtambaya, just stand up harĩa ũrĩ, because you are part of us. Twĩtĩkĩre kũrũgama o harĩa mũndũ aikarĩte, tondũ tũtingĩiganĩra haha tũrĩ othe. Ndĩrenda kũmũcokia na ndĩmũririkanie next month tũrathiĩ Kilifi, koguo twambie registration tene na twambie gwĩbanga tene. Na tiguo tũrũ tũine karwĩmbo kahoreru, koguo Florence. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wamama wamesema tuweze kuimba worship. Bwana asifiwe. Tutawima wimbo ambao unasema niye nĩngwenda Ngai ũmenyage. Hiyo tutaimba kwa pamoja. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaimba wimbo wa worship, ningetaka sisi wote tuingie katika worship. Bwana apewe sifa. Njoroge atatusaidia upande wa keyboard ndio tusipotee line. Hallelujah. Hallelujah. Niye nĩngwenda Ngai ũmenyage. Go
Tumpigie makofi mazuri. Alafu kanisa sisi wote tusimame, tulete baba askofu. Amen. Tusimame sisi wote. Simama, simama, simama. Amen. Ni wangapi wamejiandaa sababu ya neno? Wacha nione kwa mikono. Wangapi wako jiandaa? Basi tuendelee please. Na mahali tumefika, ndio maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. Bwana umenisaidia nifike mahali nimefika, maana wewe ni Ebeneza maishani mwangu. Ebeneza nijengwe juu yangu, ninataka Baba. Ebeneza, haleluya, uwe msingi wangu Bwana. pembeni, haleluya, nakuamini sana. jiwe langu pembeni, nakuamini sana. Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu. wewe ni Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu. wewe ni Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu. ubali tumefika, wewe ni Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu. vita umepigana, wewe ni Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu. wewe ni Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu. wewe ni Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu. wewe ni Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu. nakuita Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu. wewe sauti yangu, wewe ni uzima wangu. Ninataka Ebeneza, Ebeneza, ninataka Baba. Ebeneza, haleluya, uwe msingi wangu Baba. Haleluya, jiwe langu. Ebeneza, Ebeneza, Baba wewe ni Ebeneza. Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ebeneza, nimesimama kwa kuwa wewe ni Ebeneza. Ninacheka kwa kuwa wewe ni Ebeneza. Niko vile nilivyo kwa kuwa wewe ni oh Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Ebeneza, jiwe langu. Amen. Lift up your hands and celebrate Jesus, JCM. Hallelujah. Angalia jirani yako. Mwambie jatie toe mugako. Murie, what is the secret? What is the secret? Mwire